Ia, e muai ave le viiga ma le faafetai i le Atua i lenei afiafi. Ave le ma le faamanu i le Atua ina ua sopo lo outou soifua, ia, so matou ola i le faasoa ma le foai a le Atua i o tatou tagata. Ia, e viia ai le Atua i lenei avanoa matagofie ua mafai ona tatou toe feiloai i luga o lenei upega tafailagi, ia aemaise foi mai, ia, aemaise foi taitai o le tatou polokalama Tufuafine ia Fina, ia, aemaise foi uo ma aumea mamae, tama ma tina, ia o si o tatou atunuu. Ia, e faatalofa aloaia atu ai i lenei polokalama i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Ia, e viia ai le Atua ona o lenei polokalama. Ia, e le o se igoa o se tapuaiga po o se igoa o se loto, malo lava o lo tatou Alii o Iesu. Ia, matou te taulogologo atu ai, ia, ma tatou faasoa ai e ala i lana upu po o le Afioga a le Atua. Ia, faamalo le soifua maua, soifua manuia, soifua laulelei i uo ma aumea mamae o lenei polokalame taitasi. Ia, viia le Atua i mea lelei o mea sili na te faia pea, taitai mai lo outou soifua i le ola ma le malosi i lana faamalologa e le gata i le tino ae atoa ma le agaga. Ia lea ua mafua ona tatou toe feiloai i manuia o le Atua e ala i lenei polokalama. Ia, viia aemaise o lenei avanoa lelei, avanoa matagofie, ia e tatou te faasoa ma fetufaai ai, ia, i le upu a le Atua. Ia, e le o se agaga o se pe faaaliali atu ae po o se agaga foi e fia iloa i lenei polokalama, ae o se uga pepe lava o se upu e auina mai e le agaga o le Atua e tatou te faasoa ai, ia tatou nofo malamalama ai foi i se mea ua totoe le Atua i o maua foi loto, aemaise o e masani na faasoa atu i luga o lenei polokalama. Ia, e le gata i le itu faaleagaga, ia a o se faamanuiaga mo i tatou, a o le viiga o le Atua ia tatou toe faafoi. Ia, lenei la afiafi ou te talitonu, ia, o lea o le a sauni se fuaitau foi, fuaitau mai le Afioga a le Atua e tatou te faasoa ai, ia e faamalosia ai foi tatou ae tatou te le i oo atu i le Aso Sa taeao, ia po o le Sapati foi i tapuaiga e pei ona masani ai, ia e tatou te o e tatou te faitaulaga ai i le Atua. I lenei la afiafi, ia o le a ma taumafai e, ia, e avatu se upu mai le Afioga a le Atua, ia e fai foi ma faamalosi, ia e fai foi ma meaai lelei i le itu faaleagaga, ia aua lou loto ma lou ma ou lagona faaleagaga, aemaise o le mafaufau faaleagaga, ia tapenaina e le Atua e ala i Lana Afioga. Faapea, pasi fuaitau e maua i le Filipi lena e 2, le Atua. E le i manatu ia o se mea faoa ina ia tusa lava o ia ma le Atua. E ia ia te ia ua uiga o ia faatasi ma le pologa, ina ua faia o ia faapei o se tagata. Na iloa foi o ia ua tino mai i le tagata, ua faamaualalo e ia ia te ia, ua na anaana ua oo ina maliu, o le maliu lea i le satauro. O le mea lava lea ua matua faaeaina ai o ma foaina atu ai ia te ia o le suafa e silisili i suafa uma lava, ina ia tootuli o tulivae uma lava i le suafa o Iesu, o e o i le lagi ma e o i le lalolagi, ma e o i lalo o le lalolagi. Ma ia tautau atu e laulaufaiva uma lava o Iesu Keriso o le Alii lava ia, ia iu ina ia viia ai le Atua le Tama, o lenei au pele, faapei ona outou anaana mai e le aunoa, e le gata ina o tatou nonofo ma outou, a o lenei ua atili ai ina ua ou le i ai ia te outou, ia outou galuluea'ia'i ma le mata'u atoa ma le gatete, ina ia faaolaina outou, aua o le Atua o Ia le galue i totonu ia te outou i Lona finagalo alofa, ina ia outou ia mea uma lava ma le lē muimui ma le lē finaua'i, ina ia avea outou ma e ua le mata'uleagaina, ma e ua sa'o le amio, o le fanau a le Atua e le pona i luma o le tupulaga amio faapiopio ma le finau vale, ua pupula ia te i latou la outou amio faapei o mea e faamalamalama ai le taua i lenei afiafi le tatou faasoa ia te ia le suafa e silisili suafa uma lava. Ia e pei ona tatou faitau faasolo ifo, fai mai e toatutuli i ai o tulivae tautau, o e o i le lagi, o e o i le lalolagi, ma e o i lalo ifo le lalolagi, e latou te kaukau ia i o ia o le Alii, ina ia viia. Nei la afiafi, o le upu faaeaina, ia, ma le upu e taua o le faatoilaloina. Pei o upu ia e lua e pei e faafeagai, o le a maua mai la se tatou faamalosi, pei e faamalosia le itu o le faaeaina. O le uiga o le faitau, fai mai A ua faamaualalo e ia ia te ia, ua uiga o ia faatasi ma le pologa, ina ua faia o ia faapei o se tagata. Tusa la o le isi mea manaia na a lea fai mai, o ia sa uiga faatasi ma le Atua, e le manatu ia o se mea faoa ina ia tusa lava o ia ma le Atua, a ua faamaualalo e ia ia te ia, a ua uiga o ia faatasi ma le pologa, ina ua faia o ia e faapei o le tagata. Na iloa foi o ia ua tino mai i le tagata, ona anaana ua oo ina maliu o le maliu le i le satauro. Ia, o le mea manaia, ia pei o le tulaga lea e tatou te faasoa ai i lea Aso Toonai ma lea Aso Toonai. O le upu lea faaeia, o le mafuaaga o le mea e tau o le faaeaina, e le faaeaina tatou e tatou, e le mafai. Leaga e i ai le mea e gata ai le malosi o le tagata, e i ai le taimi e uma ai le poto o le tagata. E le mafua la le faaeaina o le tagata ona o le poto o le tagata, o le malosi o le tagata, po o le, e le faaeaina ia au pe le faaeaina ia foi tatou. A lea ua fai mai, ua uiga faatasi o ia ma le pologa, ua pei lava o ia o le tagata, leaga na sau e liu tino o le tagata, a o ia o le Atua. O lona uiga, e tatou te o i lalo, e tatou te o tatou te faamaualalalo ina ia tatou maua le manatu lea, lea fai mai le fuaiupu e 5, ia ia te outou foi lea manatu sa ia Keriso Iesu. O le manaia la o lana faaamuia lea e aumai e le Mataio e 5 fuaiupu e 3, a, amuia na, lea e sau i le fuaiupu na, amuia e loto maualalo, aua latou te o i le Malo o le lagi. O lona uiga, o lou faamaualalo faalagolago i le Atua ma lo tatou faamaualalalo ma tatou o maualalalo i le Atua e tusa la o lou ia lagona, o lou faamaualalo ma le tatou faamaualalo ma le tatou o i lalo, e mafai ai ona tatou lagona le Afioga a le Atua, e mafai ai ona tatou faia le finagalo o le Atua, e mafai ai ona tatou iloa lelei le finagalo o le Atua. Aisea? Leaga lea ua tatou o i lalo. O i lalo le a? O lou loto, o lou loto, o tatou loto, o tatou mafaufau, o tatou lalona, o tatou mea uma lava. Ioe. Fai mai Iesu, amuia, o le faaamuia, o lona uiga, a e loto maulalo la, pei ona fai mai Iesu, a, amuia, e loto maulalo, o lona uiga, o le lagi la, o le faaeaina la, e le o lalo la i Seoli, a o le lagi la. Leaga lea e tautala sao ai lava le fuaiupu lena e tolu o le fuaiupu o le mataupu e lima o lana lauga i luga o le mauga. O le tele ia o ana faaamuiaga, a lea ua oo mai le faaamuia la, o le faaamuia i le loto maualalo. Loto maualalo. Nei a mea o le loto, aua a e, tala, a e tago e faitau le mataupu lea, e talagoa Iesu i le loto o le tagata. Loto mamā. Ioe. Na aumai e ia i le fuaiupu e 8 o le mataupu na e loko mamā iloa. Loko mamā iloa e malamalama. Na te iloa le mea na e manao ai le Atua, na te iloa le mea e finagalo i ai le Atua. Na te iloa foi mea la e fai mai ai le upu a le Atua. I lenei afiafi, o le talanoa lea e talagoa mai le Afioga a le Atua i le tatou faitau i lenei afiafi, e talagoa i le loto maulalo. Talagoa i le a? I le loto maulalo. Ae mafaufau i ai le Isaia e 66 fuaiupu e 2, a, o lenei lava le tagata e vaai ai le Atua. O le tagata ua faamaualalo lona loto, a, ma ua gakeke le upu, a, ma le loto kiga. Masani ona tatou talanoa i mea ia, leaga o lea e aumai le agaga o lenei afiafi i le upu na faaeaina, e tatou te le faaeaina i so tatou a, tatou popoto. Leai, tatou te o i lalo. Tatou te o i le loto maulalo, tatou te o e fai le mea la e fai mai ai le Atua. A, fai mai a, o le ua gakeke, o le ua kiga, leaga e mea a, e kiga ae tuusaoloto tatou, ua tatou loa ua tusa. Mea lea faaeaina nei faapea, a e poko, a e poko, tele ni mea ua e maua i le soifuaga nei, maua lou malosi, ae uma te ua faaea oi soifua, na iloa lea, o le Atua, lea la, ua e manaomia le Atua, aisea? Leaga e tatou te le faavavau, tatou te le tumau, leai, e leai se mea o le olaga nei e faavavau, leai, na o mea a le lagi, na o mea o le lagi, na sau Iesu, na afio mai Iesu e faamatala ia te i tatou, lea la e i ai le mea lea, amuia e loto faamaualalalo. E tumau la tatou i le lagi, e faavavau tatou i le lagi, i le Malo o le Atua i le lagi. Ioe. Leaga o le mea lea e tupu a e faamaualuga ma ou faamaualuga ma tatou faamaualuluga, tatou te to'i lalo. Leaga o le tala lena a Iesu, o le faamaualugaina, e faamaualuluga. Ioe, ae mafaufau ai le tupu fono le o sulia tagata i ia Sanevili. Ia, na faifai i le Atua. Na faifai ia Esekia. A, faapea oe na fai e lou Atua na faasa. Ioe, ke iloa oe. Na fai ai le tala a le Atua ina ua faailoa i ai e Isaia, e te le whangā se u, e leai se a, e leai se kalikā, e leai se mea matuʻituʻi, matietie e tanumia. Tago, o le ala na sau ai koe foi ai. O mea la lea ou te fai atu ai te oe, ma tatou, le tatou mataupu lea tatou te talanoa ai o le faaeaina, o le Atua na te faaeaina ina ua tatou loa faamaualalo. So se tagata faamaualuga, a e faamaualuga la i le Atua, ia, le mea tupu le alii. Tele o ana tala, tele o ana folafolaga. E le i fasia e le taua, e toe fasioti e lana fanau. Aisea? E faamaualuga ana upu ma ana tala na ia folafola i le Atua le Silisili Ese, o le Atua maualuga. Tatou te iloa faamaualalalo ina ia tatou faaeaina tatou e le Atua. Lenei afiafi toa tutuli ai o tulivae, ioe. Ae faitau foi la, lea la ou faitau atu o le mea lena lea fai mai ai le Mareko lena e 14. Aleluia. E le manaia ia o le talaga a Iesu. Fai mai ia. Auā foi o le Atalii o le tagata, e sau o ia ina ia auauna tagata ia te ia, ae peitai ia auauna o ia, ma foaina atu lona ola e togi ola ai, e sui ai tagata e toatele. O le auaunaga a le tagata e loto maualalo, e le gata o lana auaunaga i lona tama, a lana o lana auaunaga lea ia tatou, o lona tino ma lona toto, a, o lana auaunaga lea fai mai, fofoaina atu lona ola, a. E togi ola ai, sui ai tatou, tagata e toatele. La, o le agasala. O le pologa o le agasala. O ia e uiga faatasi ma le pologa. Lona uiga, sau e uiga faatasi tatou ina ia tatou faamaualalalo ma ina ia ia faaeaina i tatou e tusa o le finagalo o lona Tama i le lagi. Ia. Lenei afiafi tatou faasoa, e te iloa lelei lava le mea la e te toilalo ai. E te iloa lelei lava le mea la e te faiaina ai. E te iloa lelei lava le mea la e e toilalo e tusa o le finagalo o le Atua. E te iloa lelei foi le mea la e aea ai e lou olaga, la e faaea malamalama lelei ai. Taimi nei o le tagata ua tatau ona tatou iloa lelei, ia manino ia te i tatou le mea e tau o le loto faamaualalo e tusa o le finagalo o le Atua. Aisea? Ina ia tatou iloa lea, le manino lelei o le upu toilalo ma le upu faaeaina. O lou faaeaina lea ua ou fai atu sao lava, ne i e faapea ifo, ne i e manatu ifo, o oe lava, o au lava, o tatou lava, leai. Pe tele ni mea tatou te maua, e le leaga, o le mea na faamanuia ai le Atua ia te oe. Pe i ai foi mea e maua ona o lou atamai ma lou poto ua foai atu e le Atua, po o lou malosi, o au mea ua maua, e le faaeaina oe, e i ai le mea e gata mai ai tama na. E gata mai, e i ai mea e oo, e oo mai ia te oe, e gata mai ai le malosi o mea. Manatua le tala a Paulo i le Ekalesia i Kolo, muamua Korinito 15, a o le fuaiupu la e 19, a. Taua ia o le mea lena, lea ua oo mai ai leaga lea fai mai Iesu, o le atalii o le tagata e le i sau e a? E auauna se tagata ia le manaia o lona uiga, na fai lana auaunaga ona o le finagalo o lona tama, ae o lana auaunaga na mo tatou ina ia faaeaina tatou, ia maua e tatou le manuia ma toe faafoi i le Atua mea uma na foai mai i le tagata, ma ia toe foi le tagata ia faia le finagalo o le Atua. E le faigofie, e le faigofie lana auaunaga talofa e. O le a le mea, pei lava o le tala a le paugata foi lea na i luga o le, a, luga o le Satauro. E moni ka sala, o mea, e leai se mea e sala ai ia. O ia lea, o le alo. O lana auaunaga, o la mea lena lena, le tali le, le tali le tagata, a faea le auaunaga, e le i maea le mea. Le alii a ua uma lona soifua. Lenei afiafi, faaeaina le ologa a o maua le avanoa, a o maua le ola ma le soifua o tatou tagata. Vaai i le Afioga i le Atua mo lou agaga, mo lou faaeaina, mo lou faavavau ua uma ona tapena e Iesu. Ioe. Mai afai e gata i lenei olaga mea tatou e le mafai e mea o le lalolagi nei. Au mea fai au foai i le lotu ona o mea o le olaga nei. Ia e gata i le lalolagi ia la. E i le mea la e faatali mai, o le malaia. E i le mea e tatau ina ia fai lona finagalo. E i ai le mea e tatau ona tatou faia, e i ai le mea e tatau ona tatou faamaualalalo ai i luma o le Atua, ina ia faaeaina ai tatou e le Atua i le faaeaina e faavavau. A lea fai mai sao lava le mataupu lea, e tootutuli ia te ia o tulivae tautau e laulaufaiva a. Ioe, o lona suafa e a? Ia, o ia o le Alii ina ia viia ai le Atua le Tama. O ai lava la se suafa? O ai se igoa? O ai se tagata paia? O ai lava se isi? E leai se isi. Fai mai le a? Fai mai le galuega, le tusi a galuega, a. E 42, e leai se isi igoa i lalo o le la, e leai ma se isi e mafai ona faaolaina ai tatou. Leai. Pe a e toaga e te alu i le lotu, e tusa pe te toaga e te alu i le lotu i le Aso Sa ma le Aso Sa, a e le iloa faamaualalo i le mea na sau ai Iesu ma avatu ia te oe le faaeaina, ke le ea. Toki ma le tuugamau. Afai la ma mea tatou ma ia o a la lea, le mea e tatou te talanoa ai. Faaeaina ma le faatoilaloina. O lona uiga, a gata i le olaga nei, gata i mea o le tino, mea o le soifuaga nei, mea e te manao ai ia Iesu, ia, tatou e sui agai i le upu, tatou mavae. Mea na e leai na fai pea ma fai pea le tatou faasoa. Aisea? E le o se loto. Faamanuia se loto. Aisea? Leaga o lou faaeaina e le o se mea a se aiga, e le o se mea a se lotu, o le mea mai le finagalo o le Atua. Ah. Ia. Ai. Sau le agaga a, te se lupe a, ae sau ma le leo o le tama gava mai, o lou atalii pele lena. Mea na, e i ai le faaeaina i le suafa o Iesu, e leai se isi suafa i lalo le lalo, lalo la, lalo i le lagi ma le, ma le lalolagi ma lalo ifo le lalolagi. E i se isi suafa e faaeaina ai tatou, na o le suafa o Iesu. Mai mea na ia te i faoa lona ituatua. Afai foi a ia e iloa faamaua, tatou loa faamaualalo. Aisea? Leaga o le finagalo le, afai foi o se tupu, afai tatou loa faamaualalo. Tatou uiga faatasi. Aisea? Leaga o le mea na e tatou te faaeaina. Fai mai, e le i aveesea lona itula i tulaga atua lona kuakua. E na sau e uiga faatasi ma le pologa. Uma nei, leaga sau ai o sala. Ma lo tatou loa, o pologa tatou. Ua le sau loko, ai se ala mai le agasala. O le koe fili na sau e whaamaki. O le oki, whaikau la i le mataupu a le O le uiga o lau faamatalaga. O le uiga o lau faamatalaga. Ua faaeaina i tatou e le Atua. E ala i le afio mai o Iesu, ua faaumakia le koe fili o le oki. E ui lava la ina tatou oki, a o la ua fai mai le tala a le Tusi, mataupu a le 15, le oti e, o fea o i ai lou tui, le tuugamau e, fai mai, o le faatuatua mai ia te au, e ui lava ina oki, e ola, e te, la ia te oe le agaga o le toetu. E ui ai ina pala lou tino ma ou ivi, e te toe tu le toe tu, le toe fili o le oki. Afai lava la e te le i talia, afai e te le i iloa faamaualalo i le Alii, afai foi e te musu, e te oki ia e le o faaeaina oe, e le i faamamaina au agasala. Ai o lou tautino i le ua ai o le mele. O lou loa faamaualalo. Afai lava na o mea o le tino, o le tino lava, leaga o le tino lava o le tino. Ae afai tatou te o faaleagaga i le Alii, a, e le muka la i mea o le tino, ae atoa foi ma mea o le agaga, e le, e le muka la. Mea na lea na ou fai atu, afai e na o mea o le tino, e gata, e le ea oe i le tuugamau ma le oti. Ae afai e te talia Iesu, e faaeaina, tusa pe tatou te feoti, ua toe tu manumalo Iesu, o tatou foi la, o fanau o le toe tu manumalo, ona o Iesu Keriso. Mea na e tatou te talia ai Iesu e fai ma Alii ma Faaola, o le mai foi ma e silasila mai, o i ai lava sina mea o na e Tuu i le Alii ou faafitauli, tuu i le Atua. O a mea na e faisaitia ai, o a mea na e faalavelave ia te oe, o a mea uma na e a, pogatia lau alu i le Alii. Leai se isi suafa. A lea ua fai mai. Aua lea o le suafa tatou ua saofaga ai i manuia o le Atua i le ola e faavavau. Tatou te feola i le lalolagi nei, la ua i ai i totonu o le Afioga a le Atua mea ua uma ona tusitusia e te oti te alu i ai. Ae afai foi e afio mai Iesu o la e te ola, ia, ua ia te oe lea le faamoemoe i le ola e faavavau. Faamoemoe mautinoa, faamoemoe mausali, faamoemoe a e te le o vaai i ou maka, a la e i totonu o lou loto, o la e pupula i ai lou agaga i le faaeaina o lou tagata e tusa o le Alii Faaola o Iesu. Ke le fai atu faapea o ai ua sao, o ai ua tonu, o ai ua maualuga sana aoaoga. O le a se mea itiiti fetalai mai ai le agaga o le Atua i lenei polokalama, e matou te faasoa atu ai, e manaomia e tatou le fefaasoaai ma le fetufaai e ala i le upu. Ia tatou tapena o maua lo tatou ola ma lo tatou malosi. O le isi tagata, faatoa toe manao lava i le Atua ina ua uma le malosi na fai ai le lalolagi. Aua a toe tapa faamaualalo, tatou loa faamaualalo, A ua oo le taimi leaga e le i sau le Atua ina ia fago le faavavau. Ioe, mea na e tele o tagata a e i luga loa o le moega i le falemai ma le ia koe pau. Aisea? Leaga e tatau ona e talia i le taimi foi ina ia e oo i le manuia o le Atua i le mea e taua o le faaeaina o faaeaina. Faaeaea le Atua. Ia, tele o tagata i lona malosi o mea uma e maua, soona fai, soona fai lona malosi i mea o le lalolagi. Ae oo loa i lona toe taimi, faatoa tagi ai i luga o le moega, a le o lena, faatoa tagi lava ua fai atu, a, ua fai atu tagata ia, ua tauga se afaina, aisea? O mo mea o esiteni e le iloa e tatou. O le isi tagata, e alu ai i luga o le auala a o lona taimi lava lena. Ae afai e le o lou mau milionea, a, e oa i mea o le tino ae le oa i mea o le Atua, ia, e gata. E te le oo i le mea e tau o le faaeaina e pei ona fai mai Iesu i le pagota, o le aso, o le aso ta te faatasi ai ma oe i le Parataiso. Tali lena lea, tali lena e le mo le tagata iloa, iloa faamaualalo. Le tulaga o le Atua, o le Atua, o le Atua e aoao le tupu. A o le mea le Atua ua tuu uma ona itu, a, lona itu lea, a ua sau e uiga faatasi ma le pologa. Ona o oe ma au ina ia, ia ea lau faatola, a, faatofalaiga ma lau faatu, faatau lelei le finagalo o le Atua i o tatou tagata. O tatou o tagata taumafai. O le a le mea nai te vaivai ai, o le a le mea ngā foi e tau sekuseku ai lou olaga, lou olaga faale i le suafa o Iesu, ona avatu ia te oe manino lea, i faafitauli na e faasaoloko mai lea o ma. Leai se mea faigata i le Atua, o le Atua. E mafai e le Atua pe a iloa faamaualalo. E mafai e le Atua pe a iloa, iloa usitai. Ae a e le iloa le Atua, e tusa o lana upu, faigata ona e faamaualalo. Aisea? Leaga e tatau ia te i tatou nofo malamalama, nofo iloa lelei le finagalo alofa o le Atua. E le i sau fua Iesu. Lenei afiafi, a, o mea e tutupu o le soifuaga lenei, e tatou te iloa lelei ia, e le tutupu fua. E le tutupu fua mea e tutupu o le soifuaga lenei. Aisea? Leaga o le Atua na te silafia. Le ola, le ola, pule i ola o isi tagata. Ioe. O mea ia ua le ola o tagata ua maumau, o le pule ai, pule o le tagata. A o ai e pule i le ola o le tagata? Tusa la ua le faaeaina o agaga o ngā tagata ua oo i se oli talu ai le Ia, a e pule, a pule le tagata i lona ola, ua le, e sese le tala lea fai mai ua amia e le Atua, leai. E pule loa le tagata i lona ola, e le alu i le lagi, e alu i Seoli. E le se mea na e pule ai le tagata, a o le faasoa, o le faaeaina o tatou. Faaeaina. Tatou te le pule, e pule le Atua ia tatou. Faaeaina, a e manao e maualuga lou tulaga e tusa o le afio mai o le Alo o le Atua, ave la oe e pule ai le Atua. Ave lana pule i o tatou tagata, ina ia ola faaeaina ia viia ai le Atua. A, aua leaga la foi e fai mai Roma, manaia ia. Fai mai le fuaiupu e 9, aua o le mea lava lea na maliu ai Keriso, ma ua toe tu mai ai, ma ua soifua ai, ina ia faia o ia ma alii, i e ua oti, atoa ma e ola. E le faapea la a tatou feoti, a tatou le, leai e, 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 o le mea fai mai, aua o le mea lava lea, na maliu ai Keriso ma alii i e ua oti, atoa ma e ola. E le faapea la a tatou feoti, na aveesea ai lea o le tulaga lea faaaiga leai. Mea na sau ai Iesu, sau e maliu, tulaga maualalo a, tulaga e faaeaina ai tatou ina ia tatou loa le mea e finagalo ai le Atua. I lenei afiafi, o lona suafa e tootutuli ai tulivae. E le o ia te oe le faaeaina, aisea? E te le o amanaia le mea na afio mai ai le Alii. Ioe. Tootutuli o tulivae tautau e laulau fai. O manatua foi lele a le faaaliga muamua fuaiupu e 18. Ah, fai mai tala Iesu, sa ou oti, sa ou ola. Fai mai le, ua ia te au foi tio. Se oli ma le oti. Ua pule. O lona uiga la, o ka Iesu le kia tea, tagata ke whae moe o Keriso. A fai la e ke le talia, a fai tatou ke le talia ma amanaia le finagalo o le Atua e ala ia Iesu, e ke oti. E loka la oe o. O le faaeaina ua uma ona tapena Iesu i lona itu tino tagata. A, na sau ai o ia e uiga faatasi ma le pologa, a o ia o le Atua. Ua tago le Atua tuu i ai le pule. A, e ua e oo i le faamasinoga. O ia e faia. Ia. O le mea sao lava lea e fai mai le fuaiupu lea e 9, ia ava tagata uma i le Atua, i le Atua. Aisea? Leaga e tatau ona tatou onaina le Atua leaga e a? E, ua sau le, ua sau, ua sau le tupu o le lagi, ah, ma le lalolagi o lana auaunaga ma lana galuega fai. Ioe, lea la ua faitau atu ni upu ia lea fai mai Iesu, manaia foi. Manaia fa... Manaia upu o Iesu ia. Fai mai ia, auā e le faamasino e le masinoga uma lava, fai mai, ina ia ava tagata uma lava i le atalii, faapei ona latou ava i le Tamā. O le le ava i le atalii, e le ava lea i le Tamā na auina mai o ia. Ioe. Tatou te le faaaloalogia loa le alo o le Atua, ia tatou te le ava foi i le Tamā. Pe tatou te fai mai, Tamā, a, ia, aua o le tele lava o tagata na o le tataloaga o le Tamā, e le ano i le atalii. Pe o le mai Iesu, e na tuu lava le mamalu, a, na tuu le mamalu, aisea? Ona o tatou. Tele mea na faia e Iesu, no i totonu o le Afioga a le Atua, a ou te manatu i nei afiafi, o mea uma na faia e le Atua, faia e Iesu mo tatou, mo le faaeaina o tatou. Aisea? Leaga na sau Iesu e alofa mai i le lalolagi agasala. Pei o oe ma au o tagata ua lalo i le Atua, ina ia faaeaina i tatou e tusa ma le mea na afio mai Iesu. A tatou le onaina le Atua, le alo o le Atua, e le mafai foi ona tatou onaina le Tamā e tusa o lona finagalo. Lenei afiafi, ioe, e manaia upu o le Afioga a le Atua. Lea na ou faitaua atua si mau lea. Oh. Aua o le mea sao lava mai le tala a le Tusi a Ioane, ua liutino tagata le upu. Ioe, ua liutino tagata le lotou o le ola. Lea la ua sau e faataunuu mea uma, ina ia faaeaina tatou. Fai mai le tala a le muamua lena Ioane fuaiupu 16, fai mai e a? O le alofa tunoa, a, sau o ia o le alofa tunoa e foaina le alofa tunoa e faaopoopo i le alofa tunoa. Lona uiga, o a mea uma e te sasi ai, o a mea uma e tatou te faaletonu ai, ma tautevateva ai lou soifua auauna i le Atua, o la e i ai lava le avanoa. O la e i ai le tatou taimi tatou te iloa ai o i le Atua i le agaga faamaualalo e ala i lona Alo o Iesu. Lenei afiafi ia tatou loa faamaualalalo, ia tatou loa ava, tatou matatau i le Atua e ala i lona Alo, na sau e faaeaina tatou mai le a? I le pule a le oti ma le tuugamau. Lenei afiafi, ia o la ua ia Iesu le ki. Ioe. Afai la e te le talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola, ia, e le faaeaina tatou, ae o le a faatoilaloina ona o le tatou le iloa ava ma usiusitai i le finagalo o le Atua. E le faia fua e ia lana pelu, e le i aumaia fua e ia lona alo, o le upu ua uma ona liutino tagata. O le a le faamatalaga o lea mea? A, ua faamatalaina le faaolataga e ala ia Iesu. O le a le uiga o le faaolataga? Maliu, tanumia, toe tu. A, o le a la le uiga o le maliu? Maliu luga o le sa liu. Tatou le toe ola. Ua toe tu manumalo i le ola toe fuataina. Le uiga o le faaolataga po o le talalelei atoatoa, o le uiga lena. Inu faatasi i le toto o le feagaiga fou, o luga o le sa. Ae le iloa faamaualalo, faigata ona iloa lea, le uiga o le feagaiga e faavavau, ma le uiga o le a? O le leleiga na saunia e Iesu ma le feagaiga fou lea i lona toto. E le mafai ona e paipesina lea. Le sa tauo, aisea? Na aumai Iesu, o le fia mulimuli mai, a mo le sa tauo. E fasioti muamua e oe, fasioti au. Le a le uiga? Ia tatou oti i aso faisoo. Pei o upu a Paulo. Ou te oti i aso faisoo. Ae a le mitamitaga? Lea la ua faitau atua le mea lena e manaia foi e faalauaitele ai le tatou mafutaga i lenei afiafi, e ala i le upu a le Atua. Fai mai Paulo, ou te augani i le mitamita ua ia te au ona o outou ia Keriso Iesu, lo tatou Alii. Ou te oti i aso faisoo. Ua le mitamitaga o Paulo, mo le auga foi, ou te oti i aso faisoo. Lona uiga, tatou te feoti. Faasataulo, ua faasataulo e tatou tatou tagata tuai. Ua fasioki, o la e fasioki lava la tatou, ae tatou te faasataulo mea na, o a uiga leaga, o a uiga mataga, aemaise foi, pei o tatou lagona leaga i le, o la e lilo, fasioki, aisea, faasataulo ina ia ola Keriso i totonu ia te tatou, ina ia tatou faamamaina tatou, tatou saunoa le mama o le Atua, faalelei ma faamatagofie, ma tuu i totonu ia te tatou le feagaiga e faavavau. Ia, leaga e i ai le aualii na e fai mai e le lava le toto, ia o le toto la o ai e faalava ai? O le o Iesu le Atua. O le toto o Iesu sina tamai mea, magalo le lalolagi atoa. Aisea? La i ai le amiotonu, la i ai le a? Le faamaoni, la i ai le alofa, la i ai le faavavau, la i ai le ola, la i ai le paia, la i ai le mamā o le Atua. Ae afai e le lava, ia, e lava lava le upu na e te alu ai seoli. Aisea? E le sau tala, o le tala a le Atua, o le toto o Iesu tatou te a? Ulu atu ai i le mea silisili ona paia. Ioe, o le toto taua la o Iesu e mafai ai ona e ulufale atu i le manuia o le Atua, i le faaeaina ua uma ona tapenaina e ala ia Iesu na maliu ai i luga o le sataua. I afiafi, ia, e talitonu le tatou faamalosi na taeao, aua e te faavaivai. Alu e ave lau faafetai ma lau faamalo ma lau viiga i le Atua. Aisea? E ea le tau te vai, ea. Tau te niva ola. Tau te ola ea mai le Atua, o le manava mai le Atua. Ioe. Mea na e leai na tatou migoigoi ai ma gaioi ai. Leaga e le faataua le ea mai le Atua. Ioe. E le faataua. Ka pe te alu atu i le faleoloa. Vagana ua manaomia e le tagata le okesene. Ia na ave lea i le falemai e tau faamanava le okesene. A o le ea ia o le a mai ai le, la e foai mai ai le Atua i aso uma lou ola ma lou ola ma tatou ola ma lo outou soifua. Ona o le a? E le o faataua le ea mai le Atua ma lau manava ola. Ia o la e foai mai le Taua lou tapuai, taua lou alu e ave lau faafetai. Ou te le o faatonua atua oe, a o se agaga lenei polokalama, tatou auauna i le Atua. Fai mai le tala a Iesu i le fafine Samaria, o lo o saili mai le Tama. O lo o saili mai ia ai? I e tapuai ia te ia i le agaga ma le faamaoni. Ia faaleagaga la tatou faatofalaiga i le avega o le viiga i le Atua, ina ia sau le Atua e kiʻekiʻe i ana i ona viiga i tatou te o oe ma ola laga lo ua uma ona faaeaina i tatou le tatou o le viiga o le Atua laga o tatou whina oe faaeaina tatou e le Atua tusa ma lona finagalo. I lenei afiafi nei tele gauā, ia, o le a mea ua faamalosi ai, le a foi se mea ua taulogologo atu ai, le a foi se upu a le Atua e faamanuia i tatou, taeao le aso tapuaiga, fai lena mo tatou. Ia, ia afio mai ia Iesu, ia avatu foi lava le ola a le Atua, la e tatou te iloa vivii, la e tatou te iloa faafetai, la e tatou te o e fai taulaga, ina ia faamanu i lona. A e faia le agasala, ua faia le agasala, e faatoilaloina tatou, e faalumaina i tatou. Ae a tatou loa faamaualalalo, tatou faia le finagalo o le Atua le Tama e tusa o le afio mai o Iesu, tatou te faaeaina, tatou te a, tatou te maua manuia o le lagi. I lenei afiafi ia faamanuia le Atua le tatou faasoa, aemaise o e o maua mai lenei tafaatalanoaga, aemaise o lenei polokalama, ia agalelei le Atua. Ia faamanuia atu le Atua i le tatou mafutaga, ia aemaise foi le taitai o le tatou polokalama i lenei afiafi, ia Fina, Tuafafine Afina, Fina, God bless, God bless all, i le suafa o Iesu. Amen. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is.